Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw ang pagrespetar migararay sa Saindo Gabos na mga paraan tabay. Miyerkules ngunyan, Mama Mary day tabi makalingaw. Magpasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria. Live an sa Perpetual Help Novena alas 5:15 taod-taod. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa Gabos. Day na po kita magparahaloy, alas 9:12 na po ang oras sa bilog na Pilipinas. Tingog kan banwaan na po ini. Kasuhapon, duman iyan nagpuon tabi na istorya manungod sa kahagadan baga kan Legazpi o ining plano na i-exempt ang mga taga Legazpi sa parking fee diyan sa SM Mall nai-report iyan ni ANDS duman sa tuya man na programang Tingog kan Banwaan, and we tried nag-upload kita kay Councilor Alex Howe kundi day kita na simbag ta igwang pinag-asikasong importante ito ngunyan na tiyempohan niya to si Councilor Howe sa sarong lugar napakihurunan po niya to na makuha antas siya nin pahayag manungod mananggad sa bagay na ayan tanganing maimporbaran kita kung ano ang dapat na sa tuyang maintindihan ka na lakdang na yan ay pinagbubusol ni Councilor Alex Howe diyan po sa Sangguniang Panlunsod. Nasa linya po si City Councilor Howe. Marhay na agatabi Councilor, si Pio po kan DCGB where live na po sa programang Tingog kan Banwaan. Yes po, good morning po and good morning po sa kabos po na listener po kan DCGB. Opo. Councilor, may we know the wisdom and yung logic tabi behind sa ipigbubusol mo ini na kumbaga i-exempt ang mga taga-Legazpi sa parking fee na nakatalaan na isingil kang SM Mall sa mga maabot na aldaw tabi. Go ahead. Ini po so pigibot pong resolution na respectfully requesting the SM City Legazpi to exempt Legazpi City residents from paying parking fees in the said establishment. And of course, sabi na nga ni dakulaon po ning kaulangan sa Legazpi na dura malamang sa itong konsultasyon sa SM na kansayang pigibo na considering the fact na ang heavy traffic sa lugar nila grabe, and what more kung magkakaugwa pa po ini ki parking fee, definitely po dakol pong motorista or car owner ang mapark po sa lawas kang SM Mall na which will cause more traffic sa Legazpi po. So primerong point is so konsultasyon sa imong pinag-sususog tabi konsehal. Yes po, dapat po sana agad kitang or ipapapod na po one of these days mo po so SM management po kung with regards to this one kung ano ang sa indang mga plano. Kasi aram ta po, domino effect po ang traffic dyan pa nagkataon talaga po. And of course, we try to consider man na makita po maagad man po sa enda ki at least yung community program mo community tabang mind sa Legazpi nyo na di kita pagtawan kang 20 pesos na sabi tanganing parking fee kasi maluwas domino effect ini. Magkaka-domino effect ini again, baka pagabot kang oras mag-charge naman sa ibang mall. So talagang problema ni sa Legazpi ang traffic. Alangan man po ang parking na nasa luwas po ang tinambuga, boss. Ay, oho. Okay, so nagkapirang punto patabi ang nagluwas Councilor, the wisdom behind, primero yung konsultasyon, and ikadua yung traffic ta siyempre, imbes na suda igayod makakabayad, habo magbayad, maparkan sa indang vehikulo outside of the, near the periphery, premises kan SM Mall makakaulang sa trafiko. And ikadua, next is the possibility na suibang mga establishmento digdi sa Legazpi na igwang parking area magsurunod man
kan siring na lakdang na magpabayad man sa parking ninda tabi konsehal? Tama po. One example lang dyan po, say for example, ini pong Landco Pacific Mall. Kung ini po mag-charge naman sa indang mga kliyente, sa indang mga customer na parking fee, what will happen now? Considering na tama po na pribado man po ining lugar. So kung yan po ang mangyayari, what will happen sa Legazpi na kumbaga nakulong na talagang auto sa Legazpi. Kumbaga madidipisilan kita kang traffic management kan Legazpi mabot ang oras. And much more, itong sarong punto man nagatabi konsyal is tibaan, umarog sa ibang mga establishmento, dahil na kitang maduduman ang tabi konsehal. Yes po, tama ka po dyan. And yes po, nyawan po ang puntos na sabi nga ni Isinda po, nag-negosyo mo po sa Legazpi. And we know for a fact na they are also earning. Kaya sabi ko, baka pwede kami makiuron man na dahil na po kita pagpa-charge ka mga bayad yan. Kung anyway, give and take mo po, supportahan tama po sa indang establishmento. Sana supportahan man indang LGU, tabangan man indang LGU na at least mabawasan ang traffic and mabawasan ang auto sa tinampo. Kasi madidipisilan ka ng task force na magparaklam ka mga auto dyan. So gulping spillovers tabi konsehal na posibleng mangyari, ano po? Yes po, kaya that's why talagang bago man mag-July 24, hopefully po ma-reconsider kang SM ang samuyang pangapudan. Kaya agad ko man ang suporta ang 16 sanggunian. Sabi nga ni na kita ang saro sa mandato ta in aid of legislation is the voice of Legazpi. Kaya dapat talagang bigigibo mining trabaho na ako nag-agad pa na suporta. Of course, pag iriba ko na suportan po ining resolution ko. That's why mapapod kami committee sa whole na gusto may makauron ang management ng SM. Yan, oho. And in relation with that, diyan sa sanggunian na dangog ko na may development na isaangat mo na ini formalmente, and next would be the committee as a whole, yung hearing tabi? To be led by the Committee on Trade and Industry po. Okay, iimbitaran nindo yung SM management over? Yes po, yes po. Ayun po. What if, although hypothetical tabi ni Kagawad Alex, what if magtaramsinda na it's our company policy and it is being implemented bako sana sa Legazpi kundi sa iba pang lugares na igwanin parking area premises ang SM na tabi, councilor, what would be the reaction of this tabi? Go ahead. Pag-adalan mi po ang giraray kasi primero maluwagon man po ang LGU Legazpi po with regards po sa mga businesses na po dito sa Legazpi, and gusto to man po iduunan na they have to remember also na ang mga parking space na sa mga public utility vehicles nasa luwas lang po kang sa indang mall, and they should give them also a parking space sa yan po mga tricycle driver, mga jeepney driver, and they have to remember na sa kusak ang traffic. So sabi ko nga give and take po ini na tabangan man ng Legazpi para tabangan mi man sinda. Ay, oo. So ano ang posibleng device, scheme na gagamiton ta na madeterminaran if ever moving forward konsihal na makonsider ini ano sa tuyang schema na so talagang mga taga-Legazpi lang ang ma-exempt diyan sa parking fee over? Pwede man po ining pig-upod ng driver's license, pagluwas po ninda, present ng driver's license ninda, or kung para sa ko, kung pwede lang sa SM, siguro mag-arog sa Manila na pag ma-parking kang, if you want free parking, resibo na may binakalang ka sa loob ng establishment, ipipresent mo sa pagluwas mo para mapailing maninda na free parking ka, at least may binakalang ka sa loob ng mall. Pero para sa Legazpi nyo naman, ang pig-agad ko lang at least driver's license na ang ipailing na taga Legazpi. Driver's license na ang sa indang pagkuan ng lisensya is LTO Legazpi Agency over? Yes po, yes po. Ayun. Ang naka-address po doon is Legazpi City. May naunang bitang ka parang yung corporate social responsibility na i-take in consideration man ka na SM tabi? Yes po, actually po, ini po pangapulan taman sa hindi, syempre na sa Romayan sa parte kang tabang sa Legazpi nyo, lalo na po sa indang mga kliyente na ilibre po ini. Kasi sa totoo lang, number one, pag may bayad na, paglalaog, maalabaw ang pila kang auto,
pagluluwas na naman, pagluwas kasi pila na naman. Just like in Manila, magpa-share ka sa SM Mall of Asia, sa Mega Mall. So talagang grabe ang pasakit maglaog, grabe ang pasakit magpaluwas. And mangyayari po ang sa Legazpi, lalo na po na talagang pag na-implement na ni Senda. Kaya sabi ko nga rin, as part of their responsibility mo po, na sana tabang kita and i-grant din na sa muyang request. Ay, opo. Was there any effort na coming from SM na mag-outreach tabi sa imo after na ibusol mo ining resolution? Over? Wala pa po. Hopefully po mapapod kami within this week po sa SM Management po sa panginginot po ni Councilor Glenn Casulla kasi siya po ang Committee Chair kan Trade and Industry po. Sa imong pag-assess tabi, Councilor, ano ang hiling mo na susuportaran ini kan na konseho tabi mayoriya? Go ahead. Definitely po, and dapat po suportahan ninda ini nasa kuyang propose kasi sabi tangani during that time kang eleksyon ang iba nagtararam na sinda ang boses kan Ligas Peño, so ipiling ninda na boses kan Ligas Peño sinda kasi ako during that time wala akong pinangako kan tao, but pigpapiling ko ngayon nagtatrabaho ako para sa Ligas Peño. Sabi tangani in age of legislation dapat kung anong advantage ka mga Ligas Peño dapat iyan ang ipautob mi, and iyan ang dapat gibuon mi, and iyan ang mandato mi sa 16 Sangguniang Panglungsod tabi. Opo, Councilor How, salamat, mabuhay ka tabi. Salamat po. Thank you very much po. Thank you so much mga tugang. Si Councilor Alex How kan SM City Legazpi manungod sa istoryang iyan na naglilibot na po kaya nag-circular na digdi po sa tuya sa Legazpi. Sa July 24 kaya tabi may anunsyo naman ka ng management kan SM na makunya na sina mabugtak na sinda ka iyan nin ayan na parking fee mananggad na sa indang i-implementar sa mga maabot na aldaw. Apudan niya to sa satuyang pagmaniugot na makuhaan ang buslados. Apudan taan sa tuyang mga contact na diyan sa SM City Legazpi. Tanganing makuanta makuhaan ta sindanin pahayag man manungod sa siring na bagay yan nagre-ring po sa tuyang pinag-apudan si Madam Claire Hariri ang PR chief diyan sa SM City Legazpi. Aning maisihan ta tibaad lamang ma-consider man ining resolution and ining lakdang na pinagahagad man ni o kaya pinagtuon ni Councilor Alex How kan Legazpi City. Yan nag-ring lang po ang number ni Madam Claire na Hariri. This is the only person na sa tuya man namidbid sa management po kan SM City Legazpi. Sana ma-consider man ang sa tuyang apod and pag maputuli ni one dial pa tanganing dai kita ma-remiss dai kita akusaran na dai kita nagkaigwaning effort na kuhaon an sa indang lado. Ito pa, isa pa tabi sarong dial pa sa number ni Madam Claire na Hariri an public relations saro sa mga public relations person kan SM City Legazpi. Yan, tabi nagre-ring po an sa iyang cellphone sa nag-upload kita sa iya. Sige ta nganing kuataan ang buslados. Sa bagay kung pag-isipon bagatabi digdi baga sa Legazpi day naman ng free parking area. Nariparo nindo tabi. Day naman baga digdi ning libreng parking area sa Legazpi. Haloy nang nag-implementar kita nin parking fee kaya lang dailang nin ipinagtalaan na tarifa. Kung gura sa naso itao mo baga, nariparo nindo yan. Dahil naman baga digdining libreng parking area sa Legazpi, maski nagkakapera na sa nasiguro na establishmento, yan po, dahil pinag-take an sa tuyang call, iyaon pa sa tuyang effort, pero dahil pinag-take an sa tuyang call tabi, kan sa tuyang na pinaguhuna na pwedeng makasimbag po, kan istoryang iyan dyan sa SM City Legazpi. Sige.
Tabangi lamang man tabi nindo ako tropa dyan sa luwas kung mapopwede man, makuata ang persona man si Madam Claire Hariri. Yan, tabi yung tropa, please sa tingog kan banwaan, pakitabang mampo ha. Makisuyo man. Tanganing daita ini tunungan na makuhaan boses kan ang buslados. Ang sa kuya tabing number 096175908888 sa Smart and 0926015620. Ako po si Pio Fernandez, programa ining tingog kan banwaan sa gudgitang 10:30. Sabi ta na nga ni ibaga dai naman ning libreng parking space digdi sa Legazpi. Igwa siguro nagkakapira na sana. Taan gabos bagang lugar na pinagpaparadahan niya to kana dara niya tong vehikulos, motor, kulang na sa nangani gayud bisikleta. Ang patawan ning parking fee, motor, auto 4-wheel drive. Seldom na kitang makahiling digdi sa Legazpi na dainin parking fee. Yaon baga su mga park boys. Pag igwa ng establishmento na yaon diyan sa may National Highway, tapos igwa sinda ning ample parking area, iparado mon sa imong bihikulo diyan, pak may mabuto at tulos diyan. May madirhir kan traffic sa imong paglaog asin pagluwas. Pero dai mo man tabi iyan pinag-obligar sinda, dai mo man pinag-hire explicitly and expressly. So sa indang serbisyo, di ba? Yan. Gone are the days na dai na po gone are the days na maski sa inkaman magpark digdi sa Legazpi, libre, wara na. Dai na tabi baga ano. Now, gabos na yan may mga park boys tabi kaya lang dainin ipinag-impunir na taripa kung gurano, bahala ka na tabi man magtao. In a sense, magayon man ta nakakaigwa man sinaning oportunidad baga magtrabaho. Makapagkikitaan man daw. Ang sa tuya man dyan hapot, yan na sa mga park boys baga ano man tabi, ang sa indang sense of accountability and responsibility in kaso madanyaran subihikulong ipinagparada niya to. Pwede ta daw nasusugon su management kan halimbawa anong establishmento din negosyo na danyaran so aututa. Tapos nagbayad kita duman sa park boy. Unawaran so aututa. Nawaran so motorsiklo niya to may kinuha sa U-box. Pwede ta daw na isabay sa responsableng persona su mga park attendants. Yan. Ano ang level of security na sa indang ipigtatao and ano man ang level of accountability na sa indaman na dapat maging obligasyon. Siyempre sa nagawang kabaga, nagparka kan sa imong bihikulo, park boy sinda, park attendant, babantayan yan. Igwaning parang unwritten rule na sige, may park attendant safe ang samuyang bihikulo. What if kung ma-damage yan o kung may mawara? Igwaning sense of responsibility yung mga park attendants. Yan tabi Yan, that's one point. Pwede ta daw sindang maisabay duman sa igwanin nagkakanigong responsibilidad na dapat na kumplihan. Yan nagkakapirang kaputan ta. Dai na digdi nin lugar sa Legazpi na magakapark kita na daing makwan sa imo maski dyan sa daraga. Baga, nadainin mapalad sa imo pagkatapos kang kuan mo, tabi. Ay, nako, sige tabi. Sandali, may tumatawag sa atin. Hello, sir. Good morning. Hello, Pio. Po. Hello, good morning. Opo. Pio, itong tungkol duman sa parking kang SM, pinalasa ako, nakapigo pakiraman kang kang mga City. kagawad. Oo. City. Na private ito. Oho. Primero para sa legal. Empleyado ko kang SM ako konektado sa SM. Ordinary lang akong mamamayan ng Legazpi City na naugmaon ako, nagkaigwa na king SM dito sa Legazpi. Dahil katong panahon, naluyon man makalaog yun dahil pigpararulang man ang mga para mo na o isego lang kan. O yan. Ang problema man sana, ang nata, mag-park ma-park ka sa SM, may bayad ka 20 pesos. Oo. Iyo ang garo
big issue mo yan kang mga yaon sa sanggunian na private ito. Oo. Ayun. Kung ako ang tagsadiri kang SM, yan ang i-insist ko sa nata. Dakulaon ang makukuha akong kwarta ang nagpabayad ako kay 20. Mhm. Negosyante ba kaya yan? Hindi. Mag-isip na sana sinda si iba pang so pwedeng pakinabangan kan Ligaspinyo. Iyo, aram mo, Bako yan, oo. sa itong so punto mo tabi sir ano, so punto mo na negosyo yan. Hinapot ko nga ni ki Councilor How, what if halimbawa i-assert ka na management kan SM na that is our company policy and iyan po pinag-implementar bako sa nadigdi sa Ligaspi. Hinapot ko ba gi Councilor How because negosyo ni diyan igwasinda nin wide range of prerogative man na makapag-implementar man kan sa indaman na pwedeng gibuon so long as bako ining oppressive na maray sa sosyudad. Oo. Ang simbag baga sa imo ni ano, bako man ay da sana kung naugma ka ito sa ibang ako, dahil naugma ka simbag niya na makrear dagi traffic nako. Mhm. Bako well, ang traffic yaw na ayo. Tapos may garo patakot pa na pigdakulon man dasin ng pigtugot na magparada dyan sa luwas. Di, kung talagang bawal man talaga magparada sa luwas, di magtrabaho sa PSO. Mhm. Di, pagsabi ko na, madidipisilan trabaho ninda ito maglam. Mhm. Bako, no parking, pigparadahan. Dapat magparada talaga dyan. Yan. Oo. Oo. Ano yan? Sasabihin niya, sa luwas kang SM, di pwede magparada doon. Mauldi na kupon kang PSO. Mhm. Now, yung other apprehension pa na tibaad sa ibang mga establishmento na mga may parking area, mag-impunder man yung parking area. Opo. Normal lang tabi yan, Pio. Mhm. Sa Manila, sumakati nga nili nga, nagpagibo pa si Binay duman para kay mga parking space para lang dyan sa ano yan. Mhm. Talagang, ito kung iyan pang sabi niya na so, itong ano yung resibo na pailing mo na nagbakal ka, what if kung nag-deposit lang ako sa bangko, tabi bangko baga sa loob kang SM? Oo. O dahil man ako, nag-park ako sa SM. Okay. Paglaog mo baga, mabayad ka na. Opo. 20. Pero ang tuyo ko sa SM is not na mag-shopping ako. Ang tuyo ko sa SM, primero makaon ako. Kung ba gusto ko magkaon. Ikadua, maduman ako sa bangko. Okay, kung kay pailing pa sa guard. So, deposit slip ko o withdrawal slip ko na ako nag-withdraw digri sa SM. SM branch. Ang ano dyan, sa kuya lang sa kuya. Dahil kung ano kay Alex How o sa ano man kang sa Ligaspi, mga sa indang ano. Ang sa kuya lang, kung abo mo mag-park sa may bayadan na pag, dahil ka mag-park. Yan, that's simple plain logic, ano? And sabi mo, Pio, na dahil naman na libre, totoo yan. Sa Ligaspi, ano? Oo, maski sa digdi sa gilid kang kampang kang LCC, bako man kampang kang LCC sa hindi ito. Pero so, digdi sa ibong, bako naman na sa LCC pero nagpapark dyan, nagbabayad duman sa nagapatras. Haloy na. Ako mismo. Haloy na. Oo, na-experience ko yan. Nagtatao ka kipay mo, nata ka nagtatao. Ako, rason ko, kung nata ako nagtatao, para di pag-initan sa auto ko. Yan, Kasi pag halimbawa, di ako nagtao, makulog subot kayo ito, di ko aram ha. Abo ko magasgasan sa auto ko, kaya nagtatao na sana ako maski pira. So, we are a unwilling victim kan circumstances. Oo. Alam mo, Pio, kung abok mo magbayad, di ka mag-park. Yan lang ang nasa kuya. Sige, tabi. Oo. Nangas nga niyo, natangon niya, naraniho na, nai-implement kang aluyo na nakapaskil sa hinda. Matago. Sige. Matago na, ngunyan pa sana. Bako. May galaw pa sa payo ko. Sana
Mhm. Baka madilisya man sa natinda dyan. Oh well, that we do not know and we cannot Okay, prove it, baka. tabi. Sige. Oo, kasi Mhm. may nakaruma ko sa Naga, arog mangkahan. Sana bako, sana bako. Well, day kita nagtatarang tabi ka na. Sige ayun po. tabi. Okay, sige. Salamat ni Maray. Sige po. Uyan ang sa tuyang saro man na caller sa programa. And digdi nga ni ibaga sa Legazpi, totoo yan. Dai naman po ning lugar digdi na libre ang parking. Seldom na iguana po. Bako lang yan. Kaya lang yun, dai ning taripa. 5 Gs and yun na nga niyan. In a sense, mapipiritan ka magtao. Tama man ito sa caller niya to na tibaad pag park mo dyan, sa masunod, taday ka nagtao daw man sa park boy, pag initan ito. Yan. Iyon na nga niyan. Malaog na daw man. So i-infuse niya to na kaputan, ang gulo kan istorya, ano ang magiging responsibilidad, sense of accountability kan park boy kung iguanin mawaran o madanyaran na bihikulo na nakapark dyan sa saindaman na pinagbabantayan na lugar. Do they have the accountability, tabi? Yan. So, aramo niya to kung saan kita dadarahon naman kan istoryang ini and susubaybayan tayan dyan po sa sangguni ang panlunsod if ever na tauman kung mag-atindir ang management po kan SM City Legazpi. Kita po, 2 beses na nag-apon sa satuya dyan na midbid sa SM, ano? Pero dai po natitake ang satuyang call. And yung tropa tabi, please, pakitabang man, tibaad mako at personal si Madam Claire Hariri. Ano tabi? Tanganing dai kita marimis kan satuyang responsibility na sabihon na nagkulang kita sa paghanap kang kasimbagan. Na paghanap kan sa indang lado, ha? Oras Pilipinas, it's 9:37. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro
Aldaw, Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro Aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing! Power bula! Surf yan, power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar, New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan? Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro Aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro Aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at
higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaroon na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternativo. Mabibili sa Doc Alternativo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Good morning dyan sa EM's Barrio, Barangay 2. Yan, good na good ang Barangay 2. Pagyaon si Mama Mila Good. Yan, good morning Mama Mila Good. Siyempre, sa satuyang mga barkada dyan, Kagawad King Abuedo, Kagawad Hofano, as in Kagawad Magalong. Siyempre, so sa tuyang Senior Citizens President dyan, Jelly Martinez, as in Kagawad Nantes, Grace Gludo, Uno Salye. Yan, maray na agatabi sa indo dyan. Good na good ang Barangay 2 kay Mama Mila Good. Magandang umaga sa iyo, Sir Dr. Philip Roa. Ang saro sa pinaka the best specialista po sa mga helang sa talinga, dungo, halunan. The best yan, specialista. May mga ekipahes na high-tech tabi dyan. Ang serbisyo talagang matindi. Dr. Philip Roa, magandang umaga sa iyo. Si Sir Ato Liman, maray na agad yan sa Daraga tabi. Sa Petron, Tapgas, Gasul. So mga nagluluto dyan tabi, mga nanay, haranin na naman ang pangutuhan pa si Ramon. Taod to na naman, Petron Gasul, ang satuyang kapartner dyan sa mga kusina. So mga text tabi-tabi nindo taod-taod. Babasahon ta yan. May report mo na si Joshua para hindi magtagal ang pag-standby. Pasok natin agad. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News yung katadigbi sa Legazpi City Central Fire Headquarters. Ngunyan na pagkaga Sir Pio, formal na pinag-turnover digi sa naunang dito ng istasyon kan o fire station. Ining saro naman na unit yung Hino fire truck. Dakula ang kapasidad kay ni Sir Pio. Hiling ko kumpas sa mga regular na fire trucks na rayaon mo niyan digdi sa Legazpi City Fire Station, mas durod dakula ini and mas dakulaan na kargang mga equipments pang iba apwerdo man sa syempre tudig na kapasidad kaining naunang bita ng fire truck. Yun na pagkaga Sir Pio, kaibahan ko ang City Fire Marshal kan Legazpi City, si Chief Inspector Mark Alan Consuegra. Tara montaan na kapasidad kaining fire truck sa inhali and kung gula naman nagka-importante digi sa syudad kan Legazpi. Fire Marshal, sir, maray na pagkaaga si Sir Pio Fernandez po, nasa bagyong linya kan DCGB. Maray na aga po, sir. Yes, good morning Tabi Chief, si Pio Fernandez po kan DCGB. Primero, salamat sa oras po. Sir, iyan na sa tuyang panibagong fire truck dyan. Sain po Tabi hali yan? Go ahead po. Ini po, sir, hali po. Inasagabos po pala na maray na aga po sa nagdadarangog po sa imong programa, sir. So, ini pong sa tuyang fire truck, hali po ini sa tuyang national office po sa Manila po inihali po. Kumbaga po, kita recipient po ang Legazpi City sa pag-abot kay ng fire truck ini. So, ang aram ko po, igwa-igwa din po sa Sorsogon and sa ibang probinsya. So, swerte po ang katuyang City of Legazpi na natawanan po kita ng sarong fire truck na additional na equipment na naman po para sa satuyang mga personnel digdi sa BFP and then additional equipment para sa magagamit pag may mga emerhensya kitang kaipuan respondihan. Opo. Sir, ano po so espesipikasyones kayan o kapabilidad na naiiba sa satuyang mga dati ng fire truck digdi sa Legazpi? Please go ahead. So, ini po, sir, na fire truck ni Hino fire truck po. I believe this is from Korea. Korea po ang ano kayo ni. So, ngunyan, sir, ini po, 1,000 gallons ang capacity kayo ni. Ngunyan,
may mga equipment. Ang iba kasi mga mga 500 gallons lang, araw kayan, 700. So ini po mas dakol ang laman na tubig kay ning kumbaga ang capacity kay ang tanker kay mas dakula kumpara sa iba. Ay, opo. Opo, so di iyan sir, dakula, how about tabi so sa tuyang pag-maintain kan, available ang mga spare parts kayan if ever? Yes po sir, actually sir naka-warranty ini sir ning up to 3 years po sa Hino. So sa change oil niya arog po kayan. So bali dadarahon mi lang iyan sa pagpa-change oil sa digdi po sa Hino. I think it's in Naga or dito lang din sa Legazpi. Depende po sa kung anong ang sasabihin sa Samuyang Regional Office when it comes to the maintenance of the fire truck. Ay, opo, naihapot ko yung tabi, Chief. Igwa kaming naaraman kanakalis na mga bulan na igwaning nagkakapirang munisipyo ata digdi sa Albay. Nakatenga lang yung fire truck Yes po, daingani ning available na spare parts pa lang digdi sa Pilipinas. Yes po sir. Actually arog po kay ni igwa po kami ngunyan sir na nakatinggaman ngunyan digdi which is yung Jiangte, which is China po ito sir. So walang available sa market. So kumbaga nga ni ang nakakaayos lang kay ni way back when I was in NCR, nasa Manila pa din po ako. May mga truck man na arog kay ni pero iyo talaga po ang problema ining mga truck na inita. Ang mga piyesa niya dahil mahanap o dahil available sa market. Iyon, pera ang nakatenga tatabi na fire truck dyan ngunyan dahil tadainin piyesa over? Ini po sir, bali ang igwa kita ngunyan sir ki Dua man sana po nakatenga. Tapos sir, mga lumao na po baga. So mga Murita, arog kaiyan. So kumbaga mga 1980s pa na truck. Kumbaga matuwa pa nga ni sa kuya. Sir, ako nga ni, 33 anyos pa sana ako. Pareho kita sir, lang yung buhay. Pareho kita. Kita ko palang talaga sir. Ihapot mo dyan kay Philip. Si Philip Bagaso sa Indo dyan nakairiba. Inda kong yaon pa. Ngunyan, balikan ta. Ining nakatenga dua. So gustong sabihin sir, bako unserviceable yan sir? Unserviceable po yun, unserviceable. Pag sinabi na po unserviceable, naghahanap po kita ng paagi kaiyan kung ano sa mga piyesa o mga kaipuhan pa na mga gamit para maging maayos iyan. Pag na-unserviceable po kayo, sir, wala po yan na budget na ibababa sa muya. Tadai man yung pesang mababakal. Yes po, daiman, yes po. Di anong serbi kayo dyan? Museum, sir. So, hindi lang po una. Opo. Ining tratayang ini, sir, kumbaga, sa ano po kayo baga sa government igwa kitang so alam mo kung gusto ta ng beyond economic repair pwede ta naman siyang pero kumbaga dai pa man pwede ta kumbaga na-acquire ta pa lang yang kan 2017 so nagigibo pa kita ning paagi na maayos iyan so through the help of naglabi ni kami sa local government unit of Legazpi and also sa ating regional office para maayos ini sa toyan truck. So kita po dito sa Legazpi dahil man po kita nagpapabaya kung ano ang pwede tang maginibo para ining mga truck na ini maisaayos po. You can just imagine, Chief, 2017 yan, nagkapirang taon lang na nagserbi, ano? Opo. Sus Mario Joseph. So ito nga ni sir naman, actually may mga truck pa po kita dito sa Legazpi na luma talaga na serviceable pa, mga magayunon pa ang pump, mga magayunon pa ang dalagan. Compare dyan sa duwang nakatenga na yan. Ining duwang nakatenga. So old model ito. So 1980s na ito. So ining 2017 o 2016 ata po ining na-acquire. Iyan, gura ano man sa presyo, ideya ka na paka-acquire kayo na nakatenggang yan? Daig ko po sir manood sa ano po kasi kami end user man sana po kami. Okay. As to the bidding sa national po iyan. Paano nasampag ka mo kan dagat dahil daw karalawangon yan tulos na mga fire truck na yan nasampag ka mo kan dagat so asin ka yan. Yes po. Okay nga. Saro yan sa concern ko sir. Kaya nga ni kumbaga sabi nga ni po ni Mayor kanina na during her speech po digdi sa toya na may plano na ining tawag dyan digdi sa Rawis may daga digdi iyo at ini ang gigibuhon na parang ini kaya mangyayari para magiging substation may pag-abot kang panahon so duman ang sa Rawis ang para magiging central na fire station sa Tata. Hindi po kaya talaga sa Sawangan medyo
apudyan, makakalawang talaga ining hangin digdi. Taon nga ni po bagang sliding door mi digdi, made of bakal bagay ini sir. Ano na? Dahil na nahihiro siya ta. Dahil nga ni sa kalawang. Mario Joseph. Oo. So, Mario kumbaga, Joseph. ini nga ni po sa rong truck digdi o papadara ko ini duman sa Taysan. Okay, Ini tama. po bago duman ini sa Taysan. Opo. Iyo, duma sa mga kwan mo. Yes po, tapar dahil rin po siya masyadong maapudyan, ma-expose sa kunyan bagatan sa dagat, sa hangin kan dagat. Iyo po. Yung so elements yung elements. Yes po, opo. Nagtatabang ka mo sa mga evacuees mo niyan? So pagkunin tubig? Dahil pa man. Natatap po kami kan sa tuyang provincial para sa water rationing. So nagigib din po kita ng assistance, nagtataw din kita ng assistance kapag natapin din po kita kan sa tuyang provincial office. So kanakaagi pong semana natap po kita na mag water rationing sa Santo Domingo, Municipality of Santo Domingo, and digdi po sa Daraga. Opo. Maiba ako sir, diyan sa Kataning ni Dubaga sa City Engineering, igo diyan kaitunin mga kababalaghan. Ta sabi ang area yan parang may mga linubong diyan. Diyan sa Indo, igo man ka antabi ka mong na-experience ya? Naarin po sir. Sa City Engineering, igo diyan kaitong na-report na may mga kababalaghan. Garingan, pinabindisyonan ande. Diyan sa Indo, dahil maka mo nakaka-experience na nanggigiramo ka mo urwat, dahil man? Dahil man sir ako dahil man sir sa pag kumbaga kita naniniwala kita sa mga araw-araw bukana no. So parehirap nin malis dahil makita nakakakunyan. Dahil makita na experience ka. So Kataning sana siguro ni si City Engineering anigwa. O di sige tabi sir, kung igwa kang mensahe. Salamat po. Kung igwa ka pang mensahe, go ahead tabi. Apo. So sa gabos po ng mga nagdadangog sa imong programa sir, ang mensahe ko lang po, pirmi lang po kitang mag-ingat sa tuyang mga kasulo, aramon po niyato ang mga fire safety tips na permita pong tatao sa tuyang mga residentes po dito sa siyudad din Legazpi. Ang sa kuya po, permi po kitang mag-ingat sa permi ko pong bigtataram na kumbaga pag nasuluan, wala na. Gabos na pinaghirapan mo in a span of minutes, seconds, wala na, ubos na po iyan. So mag-ingat po, magligay po kita permi. And kung igwa man po mga insidentes ng mga kasulo, i-report po sa tuyang opisina, tumawag po, dahil na po mag-video mo na bago i-report or i-report tulos para marespondihan kan sa tuyang mga kabombirohan po dito sa siyudad ni Legazpi. Sige tabi, Chief Mark, mabuhay ka mo dyan. Salamat sa oras. Salamat tabi sir. Opo, sir. Alright, Sir Pio, ang City Fire Marshal kan na Legazpi, Chief Inspector Mark Alan Consuegra. Live, Sir Pio, digdi sa barangay Dapdap, Sawangan Park, Joshua Bina, PCGD. Salamat, Joshua. Mabarita man si Angel, mabultang programa taod-taod. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5'4" ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makilang na kagayunan. Araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA CCHUHSRR permit number 0471 series of 2023. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama.
Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Siniguro ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagtataunin tabang kan Kamara de Representantes sa mga cancer patient asin pamilya kaini para mapagian ang sa indang kamugtakan siring man mapagayon ang paghatod nin healthcare services. Ipinahayag ini ni Romualdez matapos panginotan kaini ang sarong town hall meeting na pigaapod na Congress at Your Service, We Listen, We Deliver na ginibos sa Philippine Children's Medical Center o PCMC na may kamauotan na dangugon ang mga agrangay kan gabos na cancer stakeholders bilang parte pa man giraray kan pagganap sa oversight function kan Kamara. Sa pagkakaini maaraman ang sa indang mga pangangaipo, problema asin mga hagyat sa buhay. Sinabi pa na gusto niyang maging parte ang town hall meeting na ini para imuklat ang kaaraman kan mga Pilipino sa tuyang sosyudad lalo na sa mga isyong pangsalud asin kung paano ini maaaksyonan. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Joey. Kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salsera. Ang idulukan masa. Dainang iba yung Salsera. Padagas ang paghatod min. Servisyo asin pagpadaba. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salseda. Dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol pa si Kong. Malala o mantaiyan si Kong. Joey! Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by TCL.
Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas, crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng gobyerno noong 2009. Kabuuhang 3,729 circuit kilometers ng transmission lines.
28 na bagong substation at karagdagang 31,190 megavolt amperes ng transformer capacity ang nai-install sa nakalipas na 14 na taon. Nananatiling tapat ang NGCP sa mandato nito na magbigay ng maayos na serbisyong pangtransmisyon para sa lahat. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, power pula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti, surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Namamayagpag. Nagiging blooming. Ants Galer on the line, Ants. Uy, shh. Paano mo nataram na blooming? Nailing taga kasusaro, madyan sa tindahan. Nagiging blooming talaga ako pag mapatindahan. Yung nga niya gusto kong sabi. Mapapa na naman lang yaka. Iyan lang ang nagpapakilig sa akin. Oy, dumanon mo si Clara. Sa programa ko, Inkaso. To sumimbag siya. Nagsimbag sa pun kong babaeng yan. Dumanon ba? Baka tawad na rin sa aga. Iyo, sumimbag siya dumang ki Counselor How. Aputon ta daw. Deta, siyempre, kon negosyo ng authority. Yan. Hali sa indang higher-ups na makapag-express kan sa indang lado will be very willing enough. Yan. Yes. Sige, okay. Go ahead. Anyway, Sir Pio, good morning, giraray sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, mantinidong nasa sobra 5,000 pa. Bilang kan mga estudyanteng apektado man giraray ang pag-aadal dahilan sa pag-alboruto kan Bulkan Mayona. Ini ang informasyon na napag-araman kan DCGB News kung saan mayormente kini o ining 5,508 iyo ang mga estudyanteng yaon dyan sa mga campuses, school campus na sakop kan 6 kilometer radius permanent danger zone. Dahil kini ang gobyerno probinsya kan Albay sa pagkikipagtabangan sa DepEd Division Office of Alayman, naghihinguwaw niya na may padagos ang manlain na klase ni modular learning o blended learning para sa mga estudyante ini. Dahil sa sigon sa end day pwedeng may sakripisyo man ginaray ang pag-aaral kan mga estudyante. Nagkapirakaan sa mga estudyante iyan na ibinugtak ko na sa mga temporary learning shelter na pig-identify man ka na DepEd Albay para may panagos ang sa indang pag-aadal. Yan, sige. Hintayo sa Pio ang informasyon kay Bansi Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa dagdag na istorya kasabay si Boy dyan sa mobil ang samuyang mata sa kalsada. Umuusok, rumaragasa. Ang samuyang chief reporter
Kumpadreng Jim, good morning. Yes, so pwede maray na aga sa mga dagdag niya itong balita. Maabot sa aga digdi sa Mauraro sa ginubatan si Congressman Sandro Marcos. Asin si Senador Francis Tolentino. Pero bako magkasabay ini, tabi ba alas 8 si Congressman Marcos, alas 8 si Senador Tolentino. Yan. Kaya haros kung hihilingon an kada simana, terming iguanin biyaya. Supisyente. Supisyente. Yan, sinasabi. Inigluwa na naman ini, natural iguaning pasalubong. Ang balita ko nga ni, nakahurong ko si Sir Cedric Casusaro. Igwa na din nagkapirang sako ang nagkakapira dyan. Sobra-sobra na pun sa pun, garo. May kwarta pa. 5,000, 10,000, 11,000. Oh, kay 5,000 kay Congressman Didi Cabredo. So, aliman kay Speaker. Martin Romualdez. Speaker, oho. Yeah. Ini inda kun ano man sa aga naman ang pasabat. Yan. Okay. Na ayuda kaining duwa na maabot Congressman and Senador. Oras si Sandro. Anong oras ni Sandro? 8 si Sandro, 9 si Tolentino. Siyempre, with Congressman Didi yan, sinasabi ko sa iyo. Posible. Natural Congressman Didi. Area of concern ni Congressman Didi Cabredo na ikwayanin mga komunikasyon tama di Congressman Aki ni Presidente. Natural. Anapon ka si Congressman Didi is the name. Yaw na yan dyan na pirme. Okay, sige. So, yan dahil magugutom. Dahil? Sa evacuation center. And an informasyon, sa base kay Mayor Chino Garcia, ako ning kaso matawan siya ng oportunidad na makainghing man lamang kukunan ng tabang padigdi sa baruan kang ginubatan. Magkaigwa ng oportunidad. Di sa'y man ginaraykan so pigpabot di kan magpasiring digdi sa ama ni Sandro Marcos, si PBBM. Magkaigwanin permanente na evacuation center itong tenement type. Yes, oo. Di sa'y kung matabangan ma-follow up, ma-remind, o matabangan pa ninda maalukarang kipundo, paigwanin mga lote ang ginabatan sa dirikan lokal na gobyerno na pwedeng burugtakan kay mga evacuation centers na permanente and dahil na madidisturbo pa ining mga eskwelahan tabi pa de kada bis na igwanin mga kalamidad araw kay ning bagyo o kaya pag-alboroto kan bulkang Mayon. Tenement type. Magayon yan ang plano. Magayon yan tabi pa de. Ni Mayor Chino. Bakday na sila masurok duman sa tent na trapal. Day na. Sige. Okay. Yan pa rin, mga dagdag yatong informasyon, Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, kumpadre. Sandro Marcos, Congressman, aki kang presidente, maabot sa aga, ginubatan, Mauraro, evacuation center. Then sunod si Senador Francis Tolentino. Chris Dalagit, kagawad Chris, bahala ka na. Senador Tolentino lang ya ka, Chris Dalagit. Buda si Doc, yung barkada natin, Doc Passion. Darating si Tolentino, dahil ka mong pa kukuyak-kuyakoy ka dyan, wala kang komunikasyon. Ay, Doc Passion ang kagawad Chris, ha? Bahala ka na. Kumpadreng Al, ang sultan dyan sa sur. Kumpadreng Al, what's happening? Salamat tabi, Commander. Langya ka. Kumusta ang ating paglalagom? Ayos lang ating samahan. Hindi mo na ako yung sinasama. Muraing ta dyan, luko-luko ka. Sige. Anyway, pabor si board member Vixiga Jr. Na ma-develop talaga ang JBDAP dyan sa Ligao City. Oo. Sa ibong iyan kan padagos niya man na esfuerzos na ma-develop man ang Siga District Hospital. Asin ibapang hospital ining Kagraray diyan sa First District kan Albay. Iyan ang pinahayag ni board member Siga bilang reaksyon kan mga kaputan kung ano talaga ang dapat tawanin priority. Yan GBDAP o mga district hospital. Yan bagaan hot issue ngunyan digdi sa Kapitolyo. Sa planong pag-utang ki 512 million
sa DBP o sa Land Bank kan Gobyerno Provincial ni Gobernador Attorney Grex Lagman. Pero sabi ni Board Member Siga, magayon ang plano na yan kan Gobernador at least kung mangyari yan na maging fully operational na yan na GBDAP, magiging at the same time magiging nabagang Albay Provincial Hospital iyan. Ang saro sa benepisyo daw kayan iyon na maabil ta so universal healthcare. Mga programa kan gobyerno nasyonal na dapat talaga ma-level up naman ang serbisyo kay na GBDAP sa pagiging Albay Provincial Hospital, and ma-accredit ini kan Department of Health. Magiging self-generating na in kaso asin pwede nang exclude iyan sa annual budget kan probinsya. Ta ipapairarom na sa Departamento de Salud. Yes, yan sinasabi ko. Yan And dakulang kwan yan. advantage. Dakulang advantage ba yan sa Ligao City? Yes, Aram mo sa nga. parilibot ka yan, mabugtak na dyan. Pag igwanan ng operation ng hospital na yan, kare-karehan, turo-turo, Nagulo na butika. kinabang kaya. So mabugtak na dyan in mga negosyo kan so mga kaipuhan ng kampasyente, mga ining so mga wheelchair. Igwe dyan yung maburot ng negosyo. Nagulo na negosyo. Ang pwedeng bumoto. May epekto talaga sa ekonomiya man kan Ligao City. Kaya sabi nga ni Board Member Siga, kung mangyari man na yan na 512 million na loan, siyempre magiging fully operational na yan sa mga masunod na taon, nakulaon na bagay ini sa probinsya kan Albay. Iyan sa ibong kan padagos niya man na esfuerzos enot kani kan mga enot na bulan. Ini si Board Member Siga may mga resolusyon naman ining pigpasar na nag-source out man in pondo hali naman sa nagkapirang mga national figure, mga senador na pigaagad man tabang iyan na Siga and Cagaray District Hospital dyan sa Tabaco City, pigalat man iyan na magmaterialize. Kaya kumbaga apera kan exposure sa kan Gobyerno Provincial para dyan sa GBDAP may ibang paagi man para mapakaray man iyan ang mga district hospital na dahil man pwede pabayaan. Sabi nga ni Board Member Siga, yan ang nasaro man sa priority niya. Project niya man talaga yan na ma-develop ang serbisyo kan mga district hospital dyan sa first district kan Albay. Pero yan, sabi niya, pabor siya kan siring na plano kan Gobyerno Provincial na umutang ng 512 million para sa pag-develop man kan GBDAP, Albay Provincial Hospital dyan sa Ligao City. Okay. Yan pa rin informasyon pa sa Kapitolyo. Alarmario. Thank you. Ay, nako, may mga text man tabi kitang nagka-receive, nagkapera lang tabi mo na Chief Tech, and ma-extra na kita. Yan, nagdadawag kami sa imo sa San Joaquin. Good morning, tabi. Dakol na paradangog. San Joaquin, thank you so much, tabi. Leo Fernandez. Meron pa tayo, Hino, Japanese made yan. Sabi ka itong sa Satoy Aman na listener, yung fire truck na ipinag-deliver dyan bago sa kwan sa City Fire Department. Sa 20 pesos mo, may security car, may bubong pa, ang bayad mo, wara na duration na paglagpas on may tawag si Madam Rose na grahida muna, habol natin. Madam Rose. Good morning. Yes, opo. So, kasubago baga sa SM, ano? Opo. Paano kung mahiling ta, kung gusto kayo ni Kagawad How na delivery ang mga taga-Legazpi. Ang mangyayari ka yan, sa mga taga-Legazpi, iyon na siguro ang malaog gabos sa libre. Pag kaming mga ligbi sa luwas na bako taga-Legazpi, maglaog, diba adain na kami malaugan, mas ngani na magbabayad. Yun. Yan ang nangyayari. Nga na, parong naman kaya dyan. Kansaro, nagpaligaspi kami, naaga kami ni Agom, tamay lalakadong kami sa kunyan, sa Rawis. Mag-ana niya ako, mag-aga kita mahiling tatibaan, makaparada lamang kita sa laog sa Ganes and Tulos. Anong nangyari? Igwa na duman, panok na so paradahan. Oo. May isa ro kami duman na hiling na
yaon na duman nakapwisto. Pagbalik ni kan udto, yaon manggirara itong auto ito. Oh, ginibo ng garahe. Mario Joseph naman, oo. Pagbalik ting hapon pagkahalik Oo. sa Rawis, yaon man ito giraray. Aba ka empleyado duman. Hinapot ni Oo. sa gwardya, Oo. kisay ining autong ini. Oho. Ngaya bako man iyan dyan sa taas. Ayan. Mga kanaluwas ngaya iyan. Ginibo ng Yan parking. ang tarong dahilan. Mm-mm. Kaya nga ni sa SM, nagbuktak na mabayad ka 20 pesos at least. So, iguang gusto talaga lumaok, magbayad, makakalaog sila. Yan. O, ang Bako. sarap pa, narireparo me. Ang ginigibo, paghabo na sila maglibot, ginigibong agihan ang tahaw kan parking area. Duman minaaga. Kaluwas duman iyo. Uy, ito naman taga-suma nga gwardiya, kabubukas yan lubot. Ito pala malakbos man lang. Tama ka, Madam Rose. Yan. Oy, Madam Rose. Oy, matututong na supig pipritos mo diyan. Tama na ito. Matututong na. Sige. Sige. Salamat kan sa iyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.